Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Pedro Kapitulo 2, versikulo 11. Kakabsat ko, kas ganggan naet, ken agdaldalyasat iti daytoy alubong, agdawatak kada kayo. Di kay paiturayan kadagiti na ilasagan at arigagay, akanayon amakiranget iti kararwa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. 2:00 iti parbangunan. Amok animanen manong sani ti kadwam manang edita. Sa dino tinapanan nyo? Iti motel? Anya ko matibibiyang mo? Apay ka di akasta kamutan manang. Amumot adakas dayta Siyak ti mang pakpakan ken kadona. Iso adinak pakibiyangan iti kayat kong aramidan. Nang runa ti may papan kada kami kinisani. Aguli makalatan. Immoral ti aramid mo, manang. Immoral! Sigila ang manang. Tungpaon lak, ngamjak kanunungan ti aramid mo. Ha? Saan lang atong pati maramanam kanyak? No di ka pa'y lasumardang. Apay anarabyan ka manen, Sani. 5:00 tirwar mo iti opisina yo Ngam anyat orasen? 12:00 iti parbangon? Inawis na namin ti katrabahoak, Sally. Birthday ni bagat na. Iso apin at sakmat na. Takababayin mat. Iso aday jay. Naibayaga kita yanda. Asino ti kadwang? Kitagiti katrabahoan mi Ngala. Inakagpalasan. Tamaturog akon. Mariknak ti bannog ko iti nagmalim at trabaho kay opisina. Ditagan. Agliblibak ka kanyak, Sani. Amok, limad ang nagkita kayo kan ni Edita. Kat iti kanito ang mapanagnakak nga adda relasyon nyo. Idarom kayo. Anya ti ibagan, ma'am? Ingka agpaliw. Paliiwam ni Sani. Kat awan kumat ilimod mo kanyak. Ma'am, kanayon asursurutak ni sir? Kaya't ko apaliiwam manan. Surutam iti sa dinuman apagturungan na. Kalpasan arumwar iti opisina da. Di mo isina ti panagkitam kankwana. Nalawag. Uwan, ma'am. Ikan ka iti kwarta. Tapno adda aramatam. Imbaglakit din tadawayam itaben. Kat sikan ti arkilag amang surot ko ni Sir Sani. Saanan? Idulin mo latan day ta kwarta apang arkilam ko makanyak. Di mo kaya't ngarkilaan ka? Ada intad ni ma'am apagbayad ko. Saanan? Agayan ayat ta. Isu atulungan kalata. Agyaman ang arod no kasta. Imbaglaangan tadakutsim. Tapno ada aramatan ta. Wuna. Tanamin anumatan ang nakatsambaak itinangato a presyo tinatang. Isu anak kagatang itilugan ko. Ijay abanda ti pangiparkingan. Ta ijay tanga orayan ni Sir Sani. O sige, iparking ko dita banda. 15 minutes pa, sakbay arumwar ni Sir Sani dita opisina da. Ay, namin nakastoy tar aramidag. Jakla kayat ti mangibagay ti pudno ka ni Ma'am Sally. Tadyak kayat adakdakas ti mapasama kiti pamilyada. Apay, talaga kading adda babae na? Agat atap ni Ma'am Sally. Agim-imon ka ni Edita akaaruba mi. Pudno ben, adda relasyon da. Ay, unayin no kasta? Kasano adi agbabae nga ni Sir Sani. Kat kanayon mo't nga gungungot ni Ma'am. Awan pa'y nakita ka pa naglangan da naragsak. Awan lakot agsinsin nung batda. Apay ngay. Asino ti ayan ti problema? Ni Ma'am Sally Rumbang ko mga urnusan dati parikot da. Tapno naragsak ti pamilyada. Nagadumatan lay to in order mo, Sani. Saan tama ibus? I-take out mo.
Takanan to na di balayo. Bueno, ipakan mo iti kapsat mo. Sige. Amom ka di. Idita. Damdamaga kiti bagik. No apay asan asika, tinakain labak iti. No apay nga italang amarik nagkan kati kastoy. Uray siya. Kas namat ti damdamagak iti bagit. No apay nga itan a pamilyado ka. Anakarik na ak iti ayat kan ka. No kayat mo. Umadayutan. Panawag ti pamilya. Sa nabali. Tamang ipaw itak tulata, iti sustento dagitan nako. Well, dayta ti ururayak nga ibagamsan. Sa anak ang naragsakit asawa, idita. Kanayon niya gungungat. Kanayon niya gimimon. No kasta nga ron, adaras untap no panawam ti asawam. Gapo iti kastango gali na. Nagbaliw ti panagayat ko gankwana. Nagro na pa idiadakan iti biyag ko. I love you so much, Edita. Kasta akmat sani, ay ayatan ka mat. Ala, mangantan. Tagpasyar na pa'y. Sikat ti kayat ko akadwa agpasyar. Saan anisali? Kasano dayto yan, Ben? Simrek day ti restaurant. Anya nga yan ti maaramidan tano kasta. Nasaysaya at no saan ko nga ibagbaga ka ni Ma'am Sally. Asimrek da ka ni Edita iti restaurant. Ibaga ka saan ta na si Putan tinagturungan da. Anayaw awan ta. Ne, anya nga rod ti Serbina sinurot ta ti amom alalaki. At least, naamuan ta nagkuyog da ka ni Edita. Kat ni Edita pa'y amis mo tinapan iti opisina ni Sir Sunny. Nagpurad mo tan ni Edita. Taisupay ti dumanon iti ayan ni Sir Sunny. Wan nga rod. Maria, panagkunam. Iti anya aga po, akas to'y ti araramidan ti amom alalaki. Ha? Wan anya? Day ta tinaskan atakwatan ti amom a babae. Tamangan matkit di. No isu amis mo, ti mangidurduron iti asawa ng agbabae. Ha? Ala, itulod ka nga roden ije balay ti amom. Narigatan, no umunag ta iti restaurant. Amangan no makadlaw ni Sir Sunny, kat anya pa iti sawunakan ka. Ala, intaro doon. Kat kas iti sigod. Aglibakak tumanan ako ni Ma'am Sally. Jak ibagbagaan ni Edita ti kadwa ti asawa na. Anyat oras arimwar iti opisina da. 5:30 ma'am. Sinurot mi kan ni 20 kotsena. Di mi mutan na si Putan tinagturungan na. Takasano, agsasalupang mo't tilugan. Awan pa'y serbim mat ama ibabaon. Ma'am, anya nga tano kasaritam laangan ni Sir. Ano pudno man nga da babae na, katliklikan na kuman. Anya? Saan ka nga inaknak man, ma'am? Amangan ngay no makatulong ti ibagak. Sige. Agsao kalata, Maria. Sapay ko mata di kay agong unget, ma'am. Sapay ko mata di nakagura. Anya ti kunam nga ibagam? Ma'am, saan nga ta aga pumutlaang kan ka? Isong agbababae ni Sir? Anya, kayat mo asawan, napanagnagam nga adda babae na? Kwa ma'am, ay isaan ma'am, ngam agat atap kayo kan ni Sir. No bilang pudno, amang ano si kamot laang ti makagapo. Siyak? Sorry ma'am. Ngam, nakaungungot kayo mo't ngamin. Nukat sumangput ni Sir, apapaamon. Diyak pa'y nakita naglin na ilo kayo. Diyak pa'y nakita pinagserbya, ma'am. Tauray ko maadak akatulong nyo. Nasken met nga ipakitam ti pamatag mo kenkwana. Anya? Nagpintas ka, ma'am. Iso asaan ko maarumbang nga agsapol ni Sir iti sabali. Ngam apay ang nagsapol? Nalabit, agapo iti ugali, ma'am. Manang,
Di ka di manen manong sani ti kadwam? Kaputan narabyan ka unay asim mangpet? Kat, anya ko ma. Manang, saan anasaya at ti kastang ar-aramidam? Tarigagay mo ka di nga agawon ni manong sani iti asawa na? Gaputa siyak ti ayatan na. Sa dino tinangipanam kadagiti na ad-adal mo iti kanayon apan nakimisa ta, manang. Amumot adakas ti agagaw iti asawa ti sabali. Manang, liklikam ti dakas at tarigagay mo. Dusaan na ka ti Diyos no agarikan kaday ta at tarigagay. Ammo kon no apay ang narabyan ka manen asim mangpat. Sani. Kaduam ti babaim. Nasakit launay kanyak dayta. Ngam awan mabalin ko. Magrugi ka manan. Agsarita ta itin alapat, Sani. Kat kayat ko adamagan. No napatag kami pa'y kadi a pamilyam kan ka. Kan talaga kadi anak po kawan ti panagayat mo kanyak nga asawa. No saan na kon nga ay ayatan. Awan maramidak. Sally. Agkid daw kiti pamakawan. Gaputan na amiris ko nga adu ti pagkurkurangakan ka. No mapakawanak. Kayat ko abaliwan ta ti mangrugi. Ipagpagaputa ko kadagiti anak ta. Sani. Sally. Sorry. Sani. Amo kasyak matlaang ti makagapo. No apay ang nagbabae ka. Ilibak mo man, kansan. Amok nga adda babaim. Pinasurot ka ni Maria iti sa dinuman apapanam. Kat nakita na akadwam ni Edita akaruba tayo. Simrak kayo iti restaurant. Anya? Umdas daytan apam managnak. Opo. Nga adda relasyon nyo, Sani. Kan kang runaan apam managnak. Ti kinalamiis mon kanyak. Iso nga ita. No napatagpay kan kadagiti anak mo. Kan no mapakawan nakpay. Baliwan tayo kuma, timang rugi. Don, naalam ka di dagiti importante agamit mo. Wan, manang. Nukas na, inta nga rudan. Pumanaw tapay laang dito balay. Kat intaag na ad ijay bangir nga ili. Iti ayan ti ikit ta ijay. Manang. Intan, rumortan sakbay nga aglawag, Dona. Lukas ta. Aglinipatan. Edita. Wan, Sani. Din akon sapulan. Taim madayo akon kan ka. Nakaamiris akon. Diyak kayat ti paibalod iti dakas at tarigagay ko. Amaagaw ka iti asawam. Kakawanan na kumati Diyos. Iti daytoy anak kabasulak. Kastan. Bye. Nasayahat mat nga rod. Tay madayon ni Edita. Wen. Husto ti kunana. Asaan arumbeng apa ipalod iti takas at arigagay na. Oh, nasapa ka nagawid Nag-under time kan samutan. Sani? Nag-under time, Mag. Takayat ka kasarita. Sally,
pakawanin na kuma. Iti sakit nga impay ko kan ka. No adaman nagbasulang kanyak. Dakdakkel pa'y tinagbasulag kan ka. Iso apakawanin nak. Baliwan ta ti mangrugi, Sani. Para kadagiti anak ta. Kat aram idak ti amin ang kabalak. Tapno maisubli ti sigod a panagayat mo kanyak. Ikarik. Agbalbaliwak iti madi nga ugalik. Ay atin ka pailang, Sally. Kat ulitik manan tagkid daw, iti pamakawan mo. Naragsakak para kada kayo maamok, Ma'am Sally. Sir Sally, agyaman ak iti Diyos, tanaurnos kayo matlaangay. Agyaman ak unay kan ka, Maria. Gapukan ka, nakaamirisak. Agyaman akmatken ka, Maria. Kaputa na saya at kakatulong. Di kagdanag. Ingatong ti sweldo. Tapno din na kang panawan. Kan ipaaymi ti amin na benepisyo. Ay na, agyaman ak tunay, sir. Ma'am. Alaman nga road, sir. Ma'am. Agin nagag kayo man nga road. Tapno mamati kami ang naragsak kayo. Anya? Sika, Maria. Pilya ka. Agin nagagtaka no, Sally. Yahoo! Happy ending! I love you, Sunny. I love you too, Sally, asawa. No adaman parikot mo iti asawam, kasaritam iti nalapat, adi kakat sumapol iti sabali. Tay kunadan, saan ang masulbar ti biddot, iti sabali pa'y abiddot. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.